ប្រភេទមួយនោះដែលបណ្ដាលមកពីកោសិកាបណ្ដាលមកពីកោសិកាអញ្ចឹងលោកគ្រូបាទអញ្ចឹងដែលបណ្ដាលឲ្យឈឺនោះអញ្ចឹងសួរថាកោសិកាហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចទីយ៉ាងម៉េចឬក៏ឈឺយ៉ាងម៉េចលោកគ្រូសូមជួយបកស្រាយតិចហើយយើងមានផលិតផលអីដែលជួយកោសិកាហ្នឹងឲ្យរីកចម្រើនឬក៏ឲ្យសុខភាពល្អឡើងវិញ អរគុណច្រើនបាទបាទហើយអរគុណបានជួយបង្កើតជាសំណួរដើម្បីបកស្រាយបងប្អូនអ្នកស្ដាប់ឲ្យបានចូលទៅអស់គ្នាបាទពីថ្ងៃមុនមិនសិនមិញបានជម្រាបជូនពីជំងឺគេថាជំងឺយើងមានពីរប្រភេទបាទជំងឺប្រភេទទី1នោះគេថាជំងឺបណ្ដាលមកពីមេរោគបាក់តេរីបាទ អញ្ចឹងមេរោគបាក់តេរីហើយជំងឺមួយទៀតគឺបណ្ដាលមកពីការថាជំងឺសរីរាងកោសិកាបាទទាំងពីរហ្នឹងតែបើសិនជាបណ្ដាលមកពីមេរោគហ្នឹងយើងមានសេវាកម្មបើជាឱសថបាទសម្រាប់សម្លាប់បាក់តេរីបាទពីព្រោះដូចជាមេរោគគ្រុនចាញ់មេរោគគ្រុនពោះវៀនមេរោគប្របេងជាដើមបាទគេត្រូវការព្យាបាលដោយឱសថសម្លាប់មេរោគហ្នឹង ដែលឯងក៏តែមានជំងឺមួយទៀតតទៅនឹងសរីរាងបាទប្រសិនបើយើងមានតែសម្រាប់តែមេរោគបើយើងរាងកាយរបស់យើងសរីរាងរបស់យើងខ្វះខាតបាទហើយតែធ្វើឲ្យកោសិការបស់យើងមិនមានសុខភាពល្អបាទអញ្ចឹងគឺនឹងធ្វើឲ្យយើងជំងឺនោះក៏វាក្រោះជាបាទសម្រាប់មេរោគបានហើយតែដោយសារតែប្រព័ន្ធការពាររបស់យើងវាមិនទាន់ខ្លាំងបាទវាក្រោះជាណាលោកគ្រូបាទវា ສໍາລັບເມໂລກບານໃຫ້ແຕ່ຮຽງກາຍຂອງເຈົ້າຄືເປັນຕົບຕົມຫຼາຍໂອ້ບາດອັນຈັ່ງເຈົ້າປະດາວຕໍ່ເລືອຈຸງືບໍ່ຈັ່ງໄດ້ຈະຈຸງືກາສິກາໄດ້ເຈົ້າຈັ່ງຢືດໄຂນີ້ບາດບາດຍົ້ມສົມກັບພາສາລູກຄູຕິດຈັ່ງບາສັ້ນຈະເຈົ້າປາອໍສົດໃຫ້ເຈົ້າປາຜະລິດຕະພັນຫຼືກໍອາຫານປອນນັ້ນອ້ອມໂຕຈຸມຫນ່ວຍຖ້າຍັງບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນກັນຕາພິເສດນະ បាទពីព្រោះថាឱសថយើងដឹងហើយថាវាមានអង់ទីបាយោទិកបាទអាណាស៊ីសិចអីចឹងបាទអញ្ចឹងគឺជួយសម្រាប់បាក់តេរីដោយឡែកវាសំខាន់បំផុតដែលឲ្យយើងប្រព័ន្ធការពារយើងរឹងមាំដូចជាទីរ៉ាដំបៅឧទាហរណ៍ណាយើងមានដំបៅកាលណាយើងប្រើប្រាស់ឱសថសម្រាប់បាក់តេរីហើយក៏ប៉ុន្តែដំបៅយើងនៅវាអត់ទាន់ជាបាទ វិជាលឿនឬក៏ឆាប់គឺអាស្រ័យទៅលើកោសិការបស់យើងទៅលើកោសិការបស់យើងការលូតលាស់កោសិការបស់យើងបើខ្ញុំឧទាហរណ៍ដូចជាក្មេងទៅតែឆ្អឹងណាឆ្អឹងក្មេងៗគាត់ដួលបាក់ឆ្អឹងបាទអញ្ចឹងគាត់តែកន្លះខែមួយខែហ្នឹងឆ្អឹងវាចាក់ជាប់បាទគ្រូពេទ្យដាក់តម្រង់ណាបាទតែសម្រាប់តែយើងវិចាស់ដែលយើងកង្វះនៅសារជាតិរ៉ែមួយចំនួនឬក៏ ប្រព័ន្ធការពារយើងចុកខ្សោយអញ្ចឹងគឺឆ្អឹងរបស់យើងគឺកើតនៃខ្លះគឺមិនអាចដោះវិញបានគាត់មានដែរបាទដូចជាដាក់ធៀបឬក៏ដោះដែរដោះរយៈពេលយូរបាទ3ខែហ្នឹងតាន់ដឹងយ៉ាងណាបាទ2ខែអាស្រ័យទៅលើរាងកាយរបស់យើងបាទបាទជាឆាប់ឬក៏លឿនអាស្រ័យទៅលើរាងកាយរបស់យើងហ្នឹងហើយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំ ដូចជាចង់សួរថែមទៀតបាទអញ្ចឹងសួរទៅដើម្បីបាទបាទអូនយើងបាទអញ្ចឹងសូមសួរគ្រូបន្ថែមបន្តិចចុះបើសិនជាយើងមនុស្សចាស់អញ្ចឹងយើងបាក់ឆ្អឹងហ្នឹងតើអាហារបំពេញគ្រូមានអីដែលទៅជួយប៉ូវឆ្អឹងនឹងដែរទេឬក៏មានផលិតផលអីដែលជួយប៉ូវឆ្អឹងសម្រាប់ឲ្យឆ្អឹងហ្នឹងមានសុខភាពល្អឡើងវិញបាទយើងអាហារបំពេញរបស់យើងមានច្រើនប្រភេទដែរ បន្តែបបប្រភេទឆ្អឹងយើងមានផលិតផលសម្រាប់ឆ្អឹងទីហៅដូចជា forever calcium បាទបើយើងហៅថាកាល់ស្យូមហ្នឹងបាទបាទប្រភេទជា supplement នេះវាយើងញ៉ាំទៅវាជំរុញឆ្អឹងណាបាទជំរុញឆ្អឹងហើយដើម្បីឲ្យឆ្អឹងហ្នឹងឆាប់លូតលាស់ឆាប់ដុះបាទឆាប់ឈឺបាទបាទហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់បាទរាងកាយរបស់យើងគឺយើងមានបាទជោគបើសិនជាយើងមានតែ ផលិតផលជួយឆ្អឹងជួយក្រៅពីឆ្អឹងឧទាហរណ៍ដូចជាលំពេងសួត
làm ấy dễ chấm kêu không tem đó tại cứ miền là lật phò ấy để chui bộ đường ao đường bàn thế ba miền trời bạn cầm hôn forever living product mình đợi cầm hôn đặt tay thế cứ bật lật phò bật lật phò khác tha bật lật phò tao một cái tại thời bạn đó mà rồi một bạn tại đại lại bật lật phò forever living product cứ miền trời tập hết rồi sắp tập hết đó บ่ประเภทสําหรับគេហៅថាអង់ cầm lăng cà phê không còn gì nữa từ sầm lấp được còn bia tại bữa thằng nam pet riêng prai từ sầm lấp tại mà đo chẳng biết lệch lại không biết chắc bạn mình nói đại miền bắc bòn phim xoam kháng cứ mình nghe chữ vậy chắc chắn một tia họ đời để được xoam mì rong ên và cái nào có xoam mì rong ên hay chẳng bắc bòn cà phê có kháng còn toàn ấy vậy chữ ấy nữa sạch sẽ sạch được riêng chẳng và tại mê rộng vì bọn phần và bọn cà phê dương tình đó và bà tay bà dương cao hút chọc bà dương cực con dương thái tôm sau cái phía bàn lõ chẳng phải chứ mê rộng ấy nâng vì vậy bà hà dạp đây mình nghe về dũ ấy chẳng kìa ta để chẳng ngư mới thật là thật là phía tốc mê rộng ấy chẳng mình mềm để chẳng ngư ấy này chẳng là tốc bà tay con đang chiên tại đó chẳng ngư ấy đổi cái này bà tay còn dù chắp này là bảy trăm năm, bảy trăm năm cả chữ ấy bạn chữ ấy bên đây ta chữ ngữ chưa ra nữa mê rộng nó bị bảy lục rồi mà chữ cao nó sẽ nhà chữ ngữ ấy chứ còn này khá là đọc trăm năm hay là giả quật sau cái việc quật bọn cá bia quật rừng móm ấy chứ còn nhằm hộp chọc ấy thầm thở cục con đọc trăm năm đến toàn tài na mưa đằng ta quật miền ấy phong và tao là ta dương bên đất chiêm mà dương đằng ta miền mê rộng ấy chẳng cứ bập bòn cà phê đi cài bao nhiêu cứ sầm khăn và hay bật lại tập bò bao nhiêu miếng sờ miếng tăng pi cái hát tập bò rồi phải bơ cứ sầm đẹp sầm rùa từ lưỡi bập bòn đề hà và bòn đề hà bao nhiêu đắng hay thành được khăn ông ai cái sáng buổi nãy có bàn về tại bập bòn đề hà nó miếng đã hầu thật đó chấm ngư xem xế em đào pi bập bòn đề hà thì miếng đã hầu thật đó cao sấp phía rồi đó. Ồ, chắc mà đây ha, bà bọn rùm lìa ha, nâng chọc sáu ấy, vì mà nà nó chưa đáy rồi. Bà chưa cạc đồ đọc cao sấp phía rồi. Ồ, bà. Ồ, chắc riêng bộ rọt dương sọc thằng ngày nấy, bọn bốn lục dây lục ta dương sọc thằng ngày nấy, phía trả ấn cứ chưa cập bè phổ biến rưu cầu bà bọn lìa ha, nâng đẹp đó. Bà cái nà bà bọn lìa ha, dương miên bánh ha, cứ biết tới miên bánh ha. Ồ. Bà còn bà chưa chết bố. Cặp bè phổ biến nó cứ dương chặt thay chì và rộng chạm mùi phần lật nâng áp trời cái nào dương lê bà hà chỗ tới cứ và cặp bè dương rung lê rung lê và thay lệ tới phổ biến hay châm rành bàn chì ông xì mà châm đôn xa chìa thì châm mà châm đôn mà bộ phây tới xa xa bì rồi làm vậy thấy và xa chìa thì châm nó có bàn xoan cá tới tới chìm rồi đấy tới chìm cho dương xoan cá phổ biến nó tới bộ bọn chìm rồi bà. Hay bà bọn thêm rất năng tiếc các bạn bòm nôm là xa chuyển chấm nên cho thầy trái trái cao sĩ ca bỏ chứ từ tiếng rèn cái anh ấy đồng nạ ca này xa được thiệt chân chấm được nông luôn dưỡng bà chân viên đồng nạ ca đồng nạ ca ô nhầm tâm tại phê lý mà phê này bà chó ông chỉ có cho mạch đá miền bà nhầm chân đá nhầm vô chân đá bằng tay lực rút sư ỏi mà tăng gấp bội nhưng chưa thả bom pha ôn tam kia tham gia quật ngao đi lực lưu chẳng đài bàn đang ngày để xa tại sân cung dương ngọn ngày nắng xa thị kim mới cứ vì lục khăng mà tha tại ấy đấy xong bây tại tắc sọp bê khá có miên đã cho mua xa thị kim mì đài bàn chẳng dương vậy tới cứ sân ta mà rồi phía rồi ta hai anh chẳng dương ở vậy để xong khán cứ dương pra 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 tập hoa chùm nuôi luôn anh nắng bàn chẳng nhóm xong xua bằng thay một tí tiết của bạn xua chả chọn một trong được xua chẳng đôi chia bà bòn lê ha guru miền bà sa mạnh thạc sao ý chẳng ta phá lạc tập hòl dưỡng miền bà màn mốc rư có miền phá lạc tập hòl nâng chmô ấy đại ai ta chui cập bè viên nâng ai miền đầm nà ca lò mà vấy bà chia tu tư phá lạc tập hòl đã chui cái nâng bà bòn lê ha dưỡng miền alo vera alo vera bà xâm khăn đấy bà
cứ ở việc chia ba thì có những cà phê bạn là bất tế chuyên đường là bất tế khéo là chia bất tế Mexico bất tế America cứ cái prapra alo ra chèo chia bất chạm cứ bất chạm mà cục kia thì bỏ các đăng thà dừng nhầm à ha sắp ngay cứ chia sẻ chuyện khi mi chả nè mà hai giờ sẽ dừng nhầm rồi thật đó cường sự bằng mà chỉ còn chẳng chịu ăn phật này cứ dừng chụp chung cái này miền ấy miền này nhầm nó cường chỉ là còn này là ta hay và điện cài vào chứ cứ bạc bò chẳng dừng đầm ấy đầm đọt sải nó bảy nhà nó cứ alo về ra cứ sùng khăn và alo về ra và dừng chỉ ra bắt đồng lương bà đồng lương anh nói chung nó bà má đấy mình lịch mỗi lịch ồ chắc bà san chỉ dương miên là bà đồng lương nâng mà bà đồng vì bà đồng nơi trái bà sai bà hay bà san chỉ anh biết bắt bị sợ bà khi em ấy bởi giờ cái này dương từ nhầm đi nhầm ca rồi nhầm sinh cái lạnh sinh sen rồi nhầm sập bị che nhầm sập sập bằng khăn nhưng nhầm mà lô ra sáng bật đắng dương từ ca toàn mà đá bên chắc bạn này tha ngớp láng ọt thình thùng bơm một ấy đấy từ ở đây vẫn nhắm tới phèm đầm nước thì sừng ngon phèm đầm thì ngớp láng cứ sáng thành đó sáng chay và cứ alo về ra chẳng biết sao tập hiệp hãy đợi ở ôn buổi nơi sáng bảy hà để con kiếm thọ ba sự kiện buổi qua đấy có đã li tháng năm trong buổi sớm như tập bài sớm à để khởi mà con miền bắc nhà hà khăng hỏi con từ sông kính bên sớm này và tại con nơi cất chân một bên con đang tập cất ăn sáng khấm á, đã đập về chân tới con chạy đón đấy con mò hàng một tiệc từ bờ đấy, con spa bát chiến hay con nhà mà lô về ra mà cất đóng tới, tại đó con nhắm được lấy từ hàng một tiệc từ bờ nhà mà đang hái, tại đó tiếc, tại đó tiếc có tê mà bên ba tay là cứu khi em rô lần của nhà, bà nói thà, con ông luôn bà con cứ sẩn lạ mà, bà, bố. Ông đã thích đăng ảnh lộ ra chơi bởi dân nhằm của luôn anh xa mưu tất đăng ảnh. Dân nhằm tất cả lạc cao chốn thầm sẽ tốt hiểm xa bởi nhớ. Chẳng tất cả vậy cứ lọ bà xa. Chẳng hãy bàn nữ kháu bà tế dân bà bà hồ đo mà rồi hốc sợ bà tế. Bà nữ bị phục lộn hay. Tụ trang phục lộn tại đó. Nó bê được quật chụp chung thêm lắm nóng cất dù ảnh lộ ra cả đông lương căn mà nè. Mà cả đông phí cả đông nó bệt. Cô miền sa tha chụp chung kia chẳng cần mà cả đông mà nè chồi kia anh đang chuyển đồ bà chuyển đồ bia chồi bia đó bà anh lo mình dài đừng bị dài sự khăn đấy bà sắm nạp tập phim dương ông thì có trong chồi là lâu rồi bà bởi vì tới thầm non được rồi để sang tại dùng phẳng đồ mà năng ngày bà phẳng đồ thầm loạn thì mùi nó cứ chui sọc phim dương tiền bà tí pí ấp sự vắng này và hãy dùng ai bạc bỏ bàn và là người lo mình tên nếu vì chui sọc hiệp dường hai vì chui sông cung tiến bè là cứ chui sông cung tiến bè cặp mình thôi ca cửa thân ạ chả ra cho chứ mà chẳng sọc ngay nếu khơi tha cửa thân ạ chả ra cho vì ca lan mà bà sân chỉ dân chụp chung kia ấy dễ bị sọc hiệp rư co ạ chú là lâu ra chú là lâu ra bà ta dường mơ bị bập hết sự ra rồi ngay mình khá thay lại đấy. Bà thay mình tên. Thằng hào học sức được là. Bà whisky. Bà ô thắng nhằm dùng mấy nhằm mà đọc bì rồi được là. Bà. Ủa tiết á. Bà. Bà lâu rồi đã bởi chứng cứ tầm lại 30 đô la. Bà. Bà ta bởi dân tình khá đông điểm chứ tầm lại đông có việc ở đó bằng năng đây. Bà tầm lại đông. Ây, bà ta cứ rõ thằng đó thay. Thì xa mơ tới ngày nay nhằm xa em sẽ văng tới đặt nhằm mà lô ra cái lạc cao thế tôi sẽ ngon phèm đọc tí ba hay là những ai kia thực những ai thôi bị sao bán á bị sao bán thì bị sao nhằm mà được đặt tật nâng cao tới những do bê tật đình dương đặt tật tỏ bê tật đình là liên tập bảo dương ô ba hay là lô ra dương tích tới bị trôi tích tới cắt đó hay sao sức cục chẳng mình đi thay dương nhằm tới cứ phổ biến bao dương là mình mê rộng được có sai chết bồn kì mì ấy ba mà xa lọ ba vì xa mạ ba nên cứ gà lô về ra ba hay mà thầm phản năng ấy nó bị chui tới đó là bà riêng cài như tu tử tầm đó nè ba dễ chấm riêng cài nó không luôn dưỡng vì bớt sổ rộp dốt
tầng ó bà đói sâu lươn bà sâu bà. Lươn lươn chứ ấy tầng ó bà bà lô bà đá đánh cứ sâu khăng bà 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 ấy chứ bạn nơi bà lật phong mà chúng tôi cosmetic cái chân là lấy lúc bấy thà sâu tầng lươn alo bà đá tầng ó bà bà này đang bơi sâu lươn bà dân vô vì mà liệp nó lươn sâu bánh liệp lươn sâu bánh liệp còn là chút sâu bánh tới cứ về sâu ngôn sâu ngôn năng bản hà ấy ngôn năng cứ sâu cho thêm đó ba ba sẽ tỏ sẽ bay bao nhiêu miếng bay chón là dương liệt tức sâu cho đây chỉ sẽ bù ấy dương miếng sẽ bù ba chia lì ấy chứ còn dương vô mà đóng một chân chỉ tới bị chia liệt cho liền ô phật pha nước miếng phật pha cầm hồn nước miếng tăng pi sẽ bù tiếp luôn ba miếng cái personal ba personal product nó cứ xem miếng sẽ bù đóng sọ rồi mọi chú sọ chú ấy nữa ba ai sẽ bù đóng luôn mình chờ nó bà như rôm tắc miên tăng bị trong sợ đo trong trường này mà nói được rồi mà chốt sống cạnh cụ thích chốt miên xâm rạp đôi chìa bộ phụ lê thay thay toàn dầm rõ hắn mà miên này miên miên đó cosmetic cosmetic và personal care và supplement và hàm bón bà sẽ tại hàm bón đó nó ở bên xa thiết kỳ mì bồ lấy nè alo bây ra chứ tình yêu cả đám cứ ăn miên bà xa chết kỳ mì đấy cứ thông mì chết á và đôi dưới sở tầm làm chứ rõ ngay nhưng bà kỳ mì là bây ở bên lọ ấy chẳng bất tài đối xa bà lực tập hồn bà dưỡng forever miên chùm ca luôn ấy chẳng rung chạc luôn ấy cứ có rô ti tăng cái này đây để thật đám tầm bọn phân nông để thật đám lắm cái ăn miên bà xa chết kỳ mì đấy bà hay cao bị shop cứ phải chạy cả bị chia tiền tăng phí sửa bỏ cả đông riêng đang là plastic ở ngay cái việc bỏ thừa riêng cả trường người con xe để mình đang phí plastic chứ bạn cứ mà riêng nhà mấy họ ngay riêng đã thòng đại này để khẩn đại đã tới trường bỏ và tới bây mình slap liền mày về bỏ bạn hay gọi là cả ma rìm sao rắm mà được rồi mày từ đó liền đông sai đông bay giống từ đó có bé ấy chẳng đâu đi chơi móc út lên em châu đặc út đặc út ở mơ là tàu bếp tàu tìm bếp bếp tàm hà đi bếp bạc ra chọc và nâng lên xe cách nông khuôn bà nhạc chạy chai để bầu chạy chai cái nông khuôn á đã rất mà rõ hàm bó nó cứ chùi một toán bùm hà đi đã cả phân thối mà dân cả phía bàn bà bà là tạch tôi ấy bạn chui bán bà tay đó khăn hay cái gì tới tập ra đấy chui bán bán đừng đừng thêm mấy bạn song song bạn lỗ miên thằng má bạn còn tao ở trong tình tình thấy cho người mà hai đi thử thì chia bạn mình tình yêu đấy cũng xong bài tập pet ok mình tình yêu đấy tăng thêm sao chứ alo vera bao giờ nghe niệm niệm chụp người mà hai đi cứ ai nhà bạn alo vera bạn bà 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 phone liên chế internet vậy ta alo vera đã cancer mới đấy, chẳng riêng mới thế, ta biết chui chung người Mahari giang nam chẳng mệt mà, cho cả nơi cái này mà chuyện đồ khả năng kẹp bớt đấy, để cho mặt bàn chám có giờ lô ra, bà chuyện mới năng năng xa chết kỳ mệt mà, còn bờ Mahari nhé, và hai miền bóng sấy mới còn nơi bảy ai nhá, chung một bóng sấy còn chung người Mahari Sabon, và Mahari Sabon còn awesome không hay còn miền bang thoa mới nơi bờ tây Canada, nơi bờ tây Canada còn đặc biệt ôn cần Mahari chẳng từ cả lòng mày tới chạy kim mi chẳng đấy, tại là đại có ở tận đuôi chở nữa rồi mới nơi lá, tất cả Mahari sẽ giải nhà bài, hay bang thoa còn phía nhà bị nó mất, phía nhà ấy tiếp nhà ta lô ra, phía nhà tập lên tập thoa phò để bờ bị Canada phở chở nữa nơi bờ tây Canada. Ba ba. Còn phải có chia rõ ngay. Ồ. Ba. Phải ấy mà đông xa phải ấy, mà sợi. Ba ba. Ấy. Ồ. Còn phải chia tới xa bà lê tập hồ lê bà lô bê ra. Ba ba. Xe bố nó dựng ổ sân khẩn. Ba ba. Ba lê còn mình đang ở sổ cập hiện bộ quả lõ. Ồ. Nên chẳng bàn còn đạp nhà bọn phổ nhé. Ở miền trong người hà rì ấy. Phở ấy phở tới bà còn thay dựng cũng lấy lô bê ra. Ba ba ba. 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 Nên hạ chùi. À chui bán ăn luôn bà rồi chia chung người xây tịt tất cái thà lai mới chung người thà lai mới dân bà tới alo bà nè bà tới giờ là dân biên bà tới pha cà tiệm để dân xong cho muối bà xong thay tiền anh ấy đã tới căn để khăn món nè bà anh ấy dân từ tam sát thành là phía chung người bà chung người dân cũng vài chớn
mà ta chừng miền bắc nhà chợ ăn dân phải phụ là tập phong chui chợ ăn chén là tập phong chui dân miền bắc nhà được chia suốt dân phải là tập phong suốt chợ chén và tại phải là tập phong với lại cái nãy chia thom một chén đó mà sao tận sao tận thom một chén đó nữa và dân mà nơi chợ ăn thì tới dân miền bắc chia bị phong lý ấy vậy sẽ phải là bà tất cả mông này có bị sai đà bà dân chạp bỏ rán chứ tập bảo lấy con chúa tất cả mông liệp liệp tất cả chúa nên một thằng này bởi phong bị sai bà ấy bởi phong bởi tiết nên miền bì bởi phong để chịu thua bì gà lịch ấy chân gà lịch tâm xó tâm xó cho mỗi lần thêm nhưng xóm cái này hơi bằng cách bạn chỉ gà antibiotic natural antibiotic đi chui mình thâm ta thì có tay tế bị chui sầm lấp mê rối bị chui hội đại đồng đề khả năng trong thời gian trên bể đồ tâm so nó có là vậy đó vì bố bà sanh chỉ dùng para thằng cái vì mà dạng đại bản tác bà sanh chỉ ai sầm chấn từ một cái bản chỉ bật lật tập hòn chấn ra tay là bị sai mình đấy luôn với những thứ lo sầm bật lật tập hòn lại quát tập về quát các bài tập cá chấn riêng bài phật đạo bồ mía quát para bật thèm và nhằm đến đến cái tâm so đó ba ba cặp bự người một cặp bự tới đó ba ba nhằm tới bộc sệt còn các bát vị ca chẳng là còn nhằm thay bây giờ đã gà lấy ấy đang mà cặp bông tiết bò lôi chờ tí tiết này ba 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 chỗ mấy cục phay được lại ba ba là chấn ở còn đang ngả lấy bon thử với bon nhằm tâm so cặp một cặp bự người một cặp bự chẳng thay để bây cắt thôi và chui cao sĩ cả sầm lấp mê rô để coi chui tâm địa khai người bà con này bị sẹt nè ở chỗ nè là tập phong riêng mà ai ai lấy riêng miền bắc tập phong người thì là a chi pla nè ở lộc bay nè a chi pla nè a chi pla ồ cho a sầm cắt bá sa lục ruột đấy a chi pla nè sầm đau từ lơ chui ấy khai riêng kia a chi pla nè chui từ lơ cái circulation system cái bộ phận xem rốt và heart disease cho người bể đồn này cái bể đồn bộ phận bể đồn này là xem rốt và bể đồn nó người sầm khán đó đang sầm khán á cho người bể đồn bể đồn là dân là không là đã lên làm trung dân này anh về như này đây sẽ đáp đấy đây sẽ đáp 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 phun đã đáp khổ xa nó kia sẽ đáp đấy nhưng giờ ta chỉ dừng đã tới với số đẹp đẹp đấy là nó tiếp và xong khan á hay ta chụp một lên kẹn bài đồ ta chụp hết giá mà chụp vì vò là được không ta tâm tạ tâm tạ là phải là tâm chấn đồ pro anh và nó xong khan á giờ giờ bạn đang tập bài đồ xong khan đang đang được rồi đang chơi còn tha anh ấy dậy lên chứ tự chớ còn tha ôi chữ bảy đống là lư sâu cái tha chứ nghe và đang chữ giang mấy đang đang lấy nè hả cái đó mày anh chưa bảy đống xong bố bố biết ai thu đại và cái đi miền stress để ra riêng này hả là do bảy đống mà xong rồi thu đại tôi tất chiêm hiểu em ổn hiện sự thì đã chắc là bảy đống sầm khàn thì mới sầm phiền biết vì này ba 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 chấm nát lấy môi mà bà chấm nát chấm nát lấy môi mà. Đôi ở nè phần lòng cho lấy môi chứ bà lấy chừng kề ở tra cao cu đằng này chờ anh chừng kề oh. Từ chỗ sân chia nè chừng người bay đồ bay nè cứ miền mình nè sập không cho nó mình nè không cho nó bay nè nó cứ bà bay nè để miền chừng người bay đồ nó cứ miền mình nè sập bà hay bà từ lấy ở nơi xã đoàn mấy cứ mà khi sao chỉ được ai cái sáng khi ta không một tháng ngày nè để sập được xa chừng người bay đồ nên sẽ xây chiếm bay đồ cứ pi pòn pi rồi nè
chân chân chỉ được số lượng máu nơi cam bị chia dưới đôi chi ắt thọp sư lư sập bồ nẹt kẹm bẹ đốn sáu bảy lực rồi bạn muốn làm chia chứ chẳng chẳng vận tải về đài kẹm bẹ đốn cứ bị chán cứ chôn bỏ tệ nhiều bỏ tệ như chỉ cho chẳng lực rồi bạn đang ảnh chẳng bài chi à đôi lực rồi đài từ cao làm máy tới khơi nhỉ bạn phẩm ăn nam môn nhâm lư sâu kỳ tha chừng lư bẹ đốn kẹm bẹ đốn nữa chứ mình nẹt nó là hàng bài hàng lạnh ra bạn chuẩn thế mình toàn miền là bồn thế mà chắc kèng bạch đông bạn đây tha mình toàn miền bồn miền ấy kèng bạch đông kèng bảy mấy nhá anh đang giang bạch đấy đúng bà sân gì kèng bạch đông tầng bảy mấy chẳng tao miền bạch chấm mũi bạch đông chấm mũi bạch anh đang bờ tu lấy nó ẩm lấy trong một ngày cứ pi pon pi rồi nè sập nó giật về một ngày chẳng ở đây nó sam sấp bồn bồn vị tí cứ sập mình nè, bà phụ hành tiền, rồi mới mồi bị bay bốn cốc sam sập bốn đó cứ sập mình nè, bà anh chứng chứng cái bay đâu nước men tha cái miên tà mình nước trà thấy là cái đúng, bà từ từ, bà, ai tiện tôi nên sẽ xây trên bay đâu là bay đâu là ngay, bà, hay bà chứng cái stroke cái ở chứng nặng lịch bay chứng nặng thằng lịch bay đấy, bà, chứng cái bay đâu là sao làm vậy, hay đi rồi sam sập bốn là tí cứ sập chứ bọn tù lệnh nó sống khám ai với những bờ dân vô tâm tù lệnh là ông ca sau khi bị phục lộ ông ca hú nè để miền trầm đồn đó là bầm bầy bòn bàm rơi xe sở mũi nè để bà sạp đôi xa chứng ngư bẻ đốn xa chứng bẻ đốn để chứ làm bì bòn đập buồn dân ọt đắng bà dân ọt đắng bà dân ọt miền bà nên tù lệnh cứ đập môi phía rồi vậy chẳng thầy chắc bà đây thà cù xong đấy bà là bến có miền sở nè là bến là hút đọc mùi thị rồi nè tạm nè bà chẳng à chi nâng chui xong khán ta lưu bạch đồn tàm nóng bà bọn chìm rốt tàm nóng chui bà bọn chìm rốt tàm nóng bà bọn thấm ta nâng chui riêng cài bò dây chẳng bọn tay cô đáy tàu bạch đồn xài chìm bạch đồn bà vì bọn vì hát ấy bì bọn nâng là à chi kèo ở một bì à chi nên bà L-arginine á, L-arginine cứ chỉ sát thiện mà giáng để đọc địa phạt luộc sát sát cha vừa định mô rạch ảm rích đến có khởi và nâng cả là dường nhằm tới vì thử ở liên cài bởi dưỡng bầm lại vì tôi chia cả nít tích oxyd oxyd nít tích á nè vâng vâng và nâng với chui bà bòn xìm rốt bò dưỡng vâng vâng và đăng hay ở bà bòn xìm rốt bò dưỡng cứ sống khăn bệ đốn nó sống khăn bà. Bệ đốn nó phải chui bom nôm nửa xa chuyển bò dân nhằm tới hai chỗ tới các tiếp ở viên dân đồng lì và trong rành bạn chỉ xa chuyển chấm chiếm nhận bom nôm vô tới cao xì cả chẳng hai mối tiết mật thẩm tập văn năng bọn chiếm rất bị chui thật oxygen bà bị bớt sâu được oxygen hay tiện tồn nâng và bọn xem rốt những cái miền sốt miền bạch đồng mình phải xài chia mấy đấy xài chia mặt tê xài ban mình chăm tới dân mình dân hiện là chỉ việc chia còn miền này là chúng này tầng tuổi tới này ba nói nghe ba ban chuyên hãy có bị chui là bị chui bom nó ở cái sàn mà nó cái gì đoạn hàm châu tới cái sâu vào cái sàn ba hãy có bị bầm mồ giữa cả sầm nó cả sầm này thì có cả sầm nó bên trên ở bên này nữa là nó cứ bầm trên một bộ giới sầm khăn hay bây giờ cách thay bảo vệ thơ ca bây giờ sẽ đạp tới để tụm tạ đó nè bông thơ ca bảo vệ thơ ca bảo sinh khi bị lâu rồi bây giờ rồi mới đấy không mà thằng ấy rồi bạn phải mà đó mới đã rồi ở đây chắc là rong luôn cái lâu lâu mà bây giờ bắt từ lấy đấy từ cái bàn sáng cứ đập mền đòn đập mền đòn không mà thằng ngày bảo tụm tạ tụm nên thưa cả là hốt ăn miếng chốt chó nữa ăn chốt thế chẳng mà giờ ăn đại cật cù bị gì không ăn ăn ô giờ ăn đại cật cù bị sót mấy lũ tâm lực ruộng miếng được sang mảnh và dễ chấm bà sanh chỉ dương thay toàn bạch đồ nên là bàn ó và nó cứ là ó dương và bàn ở đây cái chứ có là ó vì bàn thật tu là sa chuyện pon bàn cục còn và chẳng bàn ổn là có chọn chốt chương sấp chương chẳng anh này bà rồi vậy chẳng tới còn sai từ sai từ cao không quá chịu chết cao tiện tông và con xiêm rồi
บ่บ่ให้ខ្ញុំសូមបន្ថែមបន្តិចទៀតទៀតយ៉ាងម៉េចយើងថាវាធ្វើការបាទបាទជាដប់ម៉ឺនដងហ្នឹងបើយើងស្ដាប់ទៅបាទក្នុងមួយថ្ងៃហើយទៀតបើនិយាយពីចំណុះនៃការបូមបូមមកយើងបូមសាំងបូមអញ្ចឹងទឹកអញ្ចឹងណាបូមឈាមរត់ចែកចាយពេញខ្លួនហ្នឹងបាទយើងនេះទូលេខនេះបាទជា 5,000 ឬ 6,000 ប៉ុន្មានលៀនលីតហ្នឹងអាក្នុងមួយថ្ងៃហ្នឹងបាទបូមច្រើនហ្នឹងបាញ់ទៅរហូតហ្នឹងបាទបាទហើយបើចម្ងាយវិញរហូតដល់ 6,000 ក្លោម៉ែត្រអូ6,000 ក្លោម៉ែត្រហើយគុណនឹង 60,000 ហ្នឹងបើជាប្រហែលប្រហែលច្រើនគួរសមលើក្រុមចូលរៀនកន្លោហើយបាទអញ្ចឹងវាធ្វើតំណើរបានឆ្ងាយណាស់បើលៀតទៅឆ្ងាយឆ្លងប្រទេសលើក្រុមបាត់ថ្ងៃបាទក្នុងមួយថ្ងៃមានមួយចុចមួយបើន័យថាមួយក្លោកន្លះជាងកន្លះបើជាប្រហែល 9 ទេលោកគ្រូបញ្ហាបេះដូងមិនអញ្ចឹងបើយើងអត់ដែរចាប់អារម្មណ៍អីទេអត់ដែរចាប់អារម្មណ៍ទេលោកគ្រូមានប្រសាសន៍ពេលនេះអញ្ចឹងបើសិនជាខ្ញុំអត់បានសួរលោកគ្រូបែបមិនបច្ចេកញទេព័ត៌មានទាំងអស់នេះតន្តែបាទពេទ្យឬក៏សុខាភិបាលបានគេដឹងបាទបើជាបរិបទដូចខ្ញុំមិនដឹងទេ បាទហើយជួនកាលបងប្អូនទីក៏ក៏អត់ដឹងដែរអត់ដឹងទេលោកគ្រូបាទព្រោះថាដល់ពេលទៅចងល់យើងមានច្រើនបាទដូចសាមញ្ញម្នាក់មានច្រើនអញ្ចឹងទៅបើសិនជាលោកគ្រូក៏រៀបរាប់ក៏មិនចំចំណុចបាទអ្នកខ្លះក៏ចំដែរក៏ចង់បានបាទអញ្ចឹងត្រូវតែមានអ្នកសុបជាអញ្ចឹងបានចំល្អបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះហេញបាទចូលមកក្នុងកម្មវិធីនេះហើយសួរលោកគ្រូបាទខ្ញុំយើងកំពុងឡាយតាមទូរស័ព្ទ Facebook ហ្នឹងឃើញមិត្តភ័ក្ដិមើលច្រើនណាស់បាទគាត់ក៏បានសិក្សាបានមើលណាបាទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំគាត់បានសិក្សាបានមើលណាបាទហើយសួរថាតើរឿងដីដងនេះវាមានបញ្ហាមកពីអីណាបាទបាទខ្ញុំចង់ដឹងដែរលោកគ្រូចំណុចកណ្ដាលតើវាមានបញ្ហាកត្តាបរិស្ថានរងហើយគឺយើងពេញបន្ទុកហើយបាទបរិស្ថានណា បាទសំបីតែទឹកស្ទឹងពីដើមទឹកស្ទឹងពោធិ៍សាត់យើងពីដើមខ្ញុំធ្លាប់ទៅចោះងូតទឹកហ្នឹងបាទឥឡូវងូតលែងបានមើលការដែលសម្រាប់ខ្ញុំគ្រូលោកគ្រូមានប្រសាសន៍អញ្ចឹងខ្ញុំទឹមចាប់អារម្មណ៍ទឹមចាប់អារម្មណ៍ខាងកសកម្មយើងទៅលើទៅលើណាគាត់បាញ់ថ្នាំច្រើនណាស់លោកគ្រូរួចដល់ពេលភ្លៀងមកអាហ្នឹងហូរទៅណា ហោតស្ទឹងហ្នឹងហីហ្នឹងហើយយើងបូមទឹកស្ទឹងយើងប្រើទៀតបាទអាហ្នឹងគឺជាកត្តាបរិស្ថានបាទបាទបាទអញ្ចឹងអត់តោះចុះក្រៅពីបរិស្ថានមានអីទៀតលោកគ្រូយើងមើលចំណីអាហារហ្នឹងទីរងងាយញ៉ាំសាច់មន់ដែរសាច់មន់មន់មានមន់ស្រែមានមន់កសិកម្មហ្នឹងកសិកម្មកសិកម្មហ្នឹងមានមន់ស្រែមានមន់ប៉ុន្តែវាច្រើនពេកញ៉ាំមិនមានមានមន់ស្រែមន់ក្រុងអត់មាន มันไอ้กระแสนั่นจําได้แสอ๋อมันมันมันกสิทธาบ่ามันก็ท่านគេមានផលិតផលអកមូលចម្រុះយ៉ាងដាក់សត្វមួយចំណាក់មួយចំនួនឲ្យញ៉ាំកងទីលឹកតិចអីហ្នឹងណាបាទបាទញ៉ាំសាច់ឈាមមួយចំនួនញ៉ាំទៅវាឆាប់ធំបាទដល់វាឆាប់ធំតែយើងយកមកញ៉ាំឆាប់ធំដែរមិនឆាប់ធំគឺឆាប់ស្លាប់ដែរបាទ อันนั้นถมดอกเบี้ยถมเด้อบ่าเลือกกิโลบ่าเนี่ยได้ญาณสัจฉรผอดเลือกคลั่งอ๋อจังเบ็ดดงญาณให้ให้จังสำรอกเรื่องแต่เบ็ดดงสมองพี่เอ้มาเป็นคลั่งตาคลั่งได้บ่ายิงญาณคลั่งเจ้าน่ะคลั่งก็เลสเตอรอลในក្នុងสายฉีดจังกะน่ะเป็นปั๊ะជាមួយนึงสายฉีดปุลบ่าๆๆสายฉีดเคมีนั้นเวโคตรงตรีดมบ่าเวนะบ่าๆตะปั๊ะเวเวสเตอร์จะสะอาด បាទអត់ទេវាទៅជាប់នឹងជាងសាយឈាមមកទៀតបាទអញ្ចឹងធ្វើឲ្យសាយឈាមមកយើងស្ពីតអស់យើងទៅជាគៀកមកយើងយូរអត់មានកម្មវិធីអីកំដរអារម្មណ៍ទេណាអញ្ចឹងទៅតែម្ដងទេលោកគ្រូបាទម្ដងហ្នឹងព្រោះមានសំណួរច្រើនអញ្ចឹងគឺហៅខ្លាញ់រំបេះដូងហ្នឹងណាបាទខ្លាញ់កក់នៅតាម
chỉnh chiêng sai chiêm và sao ta biết về hốt thầm mà đa nhưng mà tại sao thì dân miền xa chết kim như chết bồ chở nên biết tập ba hạt đông nâng ba chỉ sai chiêm mà dân làm thưa ở dân miền chừng người stroke để coi chừng người lừa chiêm chừng người càng bể đốm và chừng người cả cholesterol tràn càng bể đốm là sao phụ nặng nặng ôn chẳng là sẽ khỏi hay một tiết là sao sụp biệt chiêm dân lớn cái nào bị sai chiêm sụp biệt chiêm dân đang khăn bạn làm khăng vừa đạch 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 được sai chiếm và đạch khăng về nhé bạn đạch thế còn bị cà phê bị có sập vậy chẳng tới cà sập mà những phiền khôn thì có đạch sập ẩu đã sập vậy chẳng thế bạn bạn ở chỗ khơi nè viết đai viết gì cái nghèo đai nghèo chưa nghe tiền cho sai bạn bạn tiền cho sai đó các gọi lợn chiếm gì lần lần bị mọt bị ấy bạn bạn sập mà những phiền khôn đấy nè nhâm xong xuôi rồi bọn thầy em thích chốt bao miền là cà rạ bảy nấng à tái dương miền bọn là phải để chùi còn bà đó mình tên đó bà chắc là bằng co buôn hai cà ta xem xét những đăng hay được mình bảy chụp đẹp coi còn đăng đây bà tạm biệt mình xa đi thì có sai chết kỳ mỹ cường cái chó cái người sát ta số bộ mình sẽ lo chẳng hay cả dương miền bọn là phải bây giờ tìm mối cứ alo ra lưu vừa ra nó bằng đời kẹp thế đơn nhâm chuẩn bị ta kịp bà cổ bỏ là ngay cục thực hiện bà đời chế xâm át chế bà chăm thằng ngày mà có đấy mà nhâm ta bị bây cả đóng cái chụp mà chế bà đơn mà nè chẳng cứ là tập sư dìm thay toàn châm cao sĩ ca bà dân bà lỏ nè anh mới thiết dân pháp đô ca rô nữ mà chế bà dân pháp đô bán như hạt bà chế bà chăm bà miền bằng phụ ông khá gặp sư dìm hạt bà bà lâm lá hạt bà người đang còn hạt prán cũng được chia cà rõ và tại hạt prán có những cô tập ra hộp hà để sầm khăn sầm nạp bề cài bỏ nhớ và hạt prán và hơn một tiết để dùng cắt và thổi stress và dùng và đôi cha cha hay còn cắt và thổi stress bỏ qua còn từ vọt chân tới sụt thổi chân tới đó sầm luôn là không mất hẹp còn cha cha nữa và là dùng để vừa thổi stress lên tới lề nhà nông hàng บ่ตัวสเตรสบ่ถ้าบ่ทันตัวสเตรสนี่มีปัญหามาดอกเตี้ยอ่ะกับปะทอยสเตรสหาได้กะไหลพักได้ดอกแบบดอกเตี้ยมีเป็นอำเภอหังสาក្នុងครัวสาโอ้ให้มีปัญหาสุขภาพเตี้ยบ่าๆจังโดยจะจับเยอะนะบ่ซั่นสิยิงกัดปะทอยสเตรสแต่เรือนั้นบ่าเลยนั้นให้บ่อัตราจึงคือมหาริทรังก็ฉะนั้นมาจังภาษายิงยามมานั้นฉะนั้นคือมีฉะนั้นก็บ่าวๆพ่อองค์คลาสก็ถ้าอดเจ๊ผักได้บ่ได้ก็ติดตึกได้อีหยังจังก็ถ้าพยายามอดเจ๊ผักซีซะมีจังการจึงติดตึกอีหยังจังการก็ญาณธนัมเปรชรเพียประจําที่มีชรนะใส่ติดน้ําอีหยังจังนะบ่าคือมีวิเชียรเจ๊บ่าตําตึกก็เจ๊ตําตึกเลยตังบ่าเลยตึกไปค่อยอันนี้ค่อยนึกค่อยตํารองนมค่อยตะบาวก็ไปให้อีหยังตังบ่าๆจังบ้านน่ะคือยกกับปะทอยอันนั้นได้ครับบ่าๆสัตว์ก็บ่ติดธนัมบ่ได้ชื่อก็บ่มอมๆเด้ญาณตะตึก มาเก่าปีเก่าទៅก็บัดชื่อได้ในสระเหมือนได้เลยอ๋อที่ได้สระชื่อก็บ้านตึกปีเก่าเลยอ๋อได้สระตึกสะอาดเพิ่นก็ประหยัดตึกนั้นเบิดเลยเลือดเลือดชื่อไทม์ให้สระให้กับปะทอยถึงสุพรรณไทยให้เจ๊ซะเคยๆจํานวนก้อยก่อนอ่างก่อนคลั่งมาๆสุขภาพก่อนแล้วคืนเนี่ยแน่นตอนมีปะปนพองนั้นก็ดักหลังเตรียมบัดบ้านยาบอะไรเวตุ๊ดเตื้อนะ ตุ๊ดเตื้อครับเคยแล้วอดโดยเคยเป็นปนเด้บ่าเคยเป็นมนต์จ๊ะบ่าแล้วนึกเคยได้บ่าเคยไปเทศบรัยบ่าเทศไม่บ่าวๆเข้มจุบบรัยตั้งแต่ตู้อายุ9ឆ្នាំแล้วเลยเข้มชุบไปยืมเปิ้ลឆ្នាំอาสาประเทียนเข้มเจ็บได้ตักสุภีไปก็บ่าสิยาหมู่เข้มแต่บ่าเข้มชุบจุบบรัยก็ป่าวเข้มได้จุ 5 บ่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 บ
phải cầm ỏi tắc bỏ đỡ khổ xa thiệt chẳng đấy bà ố ở những bà sân chi mập tia
miền nẹt bị sa bơi mình nẹt mà này thắp bò tặng óc món ba ba hay chẳng người dân cắt bắp thỏi thế này hay dân phải dịp đây và liệt khay hay phải là tập phò là chui tại nhà bé đổ nước bằng ôn chân tại hàng và tiền của tôi với tiệm tôm phải là tập phò là chi pla và hay thay sai đang bị chạy trốn là vì phải tập phò là chi pla còn thay tiết thật tái vì miền hai phò ấy ban ngâm thay chi pla vì chui từ đó từ sai chân bé đổ là bé đổ mà hai đấy vì thay chui điện cài bỏ dở nữa và tại phải là tập phò là chi pla chỉ mua alo và đá cứ chụp chơi được nhà hàng và tiền của tôi với bậc giám để ở bên chiêm và loại pla cứ chụp chơi tam đó từ bây giờ quạt scom đến như thế quạt đây quạt tây lọ sừng không quạt tàu hồ dậy nọ chặt hai con nhám tới quạt chia sạc bài chẳng mà quạt mình cũng làm bom bồn chẳng mấy đợt thì dừng đào mòn nữa thì bà nó sáu pin thì là kêu nó bạn mình chọc bạn bà chỉ trong cái nhóm sau mà thay nó côn bạn ôn thì có bạn nó còn được hay lục rú bạn ăn nhạt ở nhóm châu mà xù mà hay chỉ trong cái đó xong thay nó côn ai làm nó côn tiết đó sẽ thành đi ví dụ sầm bơm mía bà mới châu mảnh lịch bà bạn ở con trai hay chia sẻ ở con lục gì lục ta đại bàn tạm đàn sát đang bị đào cảm thi là hồ đó trong cảm thi và miền sầm núa ai kẹt tôn lục rú ban và nhà hàng sầu cấp hiệp mà nên ở con trời là lục gì ta bằng phụ như vừa rồi đây đã tự sơn đàn đang là bật thẻ và ở cái này hay chia sẻ ở con lục phụ lục thi và chậm lại từ liên này đi bạn kia thì chơi chẳng tới là ngày khỏi chơi còn mà thì chơi tiếp bạn kia thì chơi mẹ anh đôi bây giờ mình sư ở đôi thì co cái giờ thua á anh chẳng ở sầm ở con hay thay sai khi ông đang chuẩn bị chuẩn bị vào tập hợp ở chi là nít cứ đại biên ở tập giáo chơi từ đó sai chiêm bẻ đôn đang tập quan chiêm luôn bạn thay tiếp đó được thiên chơi mà đang thầy bạn bà sân chia lục lưu anh ấy nhát nhom châu rùm mà bạn mau rồi ngay mau mà mà chân ở cơn là tiện đó nên bằng ôn tiện đó mà sống chui po ấy lúc kia ta bằng ôn đó mình sốc cái phim là ở làng quanh mà chủ về bạn cứ rồi bạn chơi vợ chồng rồi bạn chơi bà ở cơn trang nên khuyên thà lại để chịu chật mình tén bà hơi ập sau ra thế thay nè bà đã rất dốc tay mặt đồng với máu pin và ấy sau đó cũng may bóng phổ ôn dương nè để còn miền chủ mới chủ ngữ ram rai rồi còn mình toàn cao chủ mới chủ ngữ bà trọng bằng cá ai tiện tông ban nè bà từ bình định bà sau gặp hiệp nơi bà hàng một thi của tôi gặp ở đại miền tây tăng năng ngày bà tại bị kêu tay mặt đồng tây tăng với nước ta mình đòi plu sa chả bà khai bồ sát riêng tế nơi tuôn mục sala và thom sắc sa khai bồ sát bà mình dễ chun mà đong tiền á tí tăng dương nơi tuôn mục sala và thom sắc sa khai bồ sát hai lệ tuôn sắp miền bay prapon prapon tí mui cứ son chật sập mui cài sập pram mui bảy sập pram bay pram bay rồi bảy sập son chật sập mui cài sập pram mui bảy sập pram bay pram bay rồi bảy sập prapon tí pi son chật sập học sập pram mui sai sập pi ha sập pram bay son chật sập sai sập pram mui ai chia sẻ học sập pram mui sai sập pi ha sập pram bay prapon tí bay son đập pi ha sập sai sập mui son đập pi ha sập hà sấp sai sấp mùi. Ở cung trên đời sa tập về liên đoàn tì bình chập tại hai đai trong vật miếng trong bát đại lấy cơm khăn tại phải tô rồi cầm hộ coi cơ cả là đập pi sầm đầy để chia tana cá miên nơi khăn ông cầm vật thi ở chia sải khăn tại phải tô pi sinh nạp bóng phun pi trong ngày phong đài cơ rụp chun po tại căn bụng mày bóng phun ở đất tổ tổ tìm miên ban sau bà sau gặp hiệp là o cầm cố sai mi sập hẹn mang cơ rụp rụp khnì ấy vật miên ban cảm với thì để mình bà vợ thì mình chăm bà đấy lực rồi ít chăn mà ní lực rồi thì sôm ở côn sôm cướp lìa nấu bên đi món đặc biệt món nấu nước bẩn tụt sai robot sát thanh đi vị trụ sầm bơ mi ấy phẩm cá sấu mùi chót mà phải làm khẹt bố sạt ốp bát thắm đời hàng bát tiêu cần túi cà phê ta biết đặc biệt nhà bài hơi chẳng thong ô mời tới cua chọn nhầm nè xong phụ mấy mắt nữa ừm ấy da chẳng mấy pa vì á mình bong nó nè pa sạch nó có chư ấy pa tới cọ nó có siêu bỏ màn thằng ngày hay mình toàn bắt tiết mà đừng thôi cho mày tê ồ bong con bà rong ấy tháng năm đợt mình bỏ tiết cần tôi gặp ơn ai chui bạn vì miên bỏ sự tập hiếm bỏ bắt cầm nọ cầm báo vừa ở thăm mình xó, sát, bấm bắt chim ta mảnh chai thăm mình, bấm bắt khăn mốt, ở miên khăn cật ốp ra hả, ca sư đưa